Lungnop Khuado pawi sungah Seattle lungbang hong sungin Zomite pumkhat suakin mapang khawm ding. Kilbang khat nang lai lunggelna lungtup tui bang tungsakin Zomite gualtung va bang tuangsak aw. Nunnim nuam e, kum khen Khuado pawi sungah Jesu ngawng lo Zo ngeina le dan zil hi hang. Gam le lei mi na mi na lungsim lim lai. Khuado pawi kum sawt kua bang hing den hen. Ka lian ni. Ina le hehpihna lo lim ko te, Topa Pasian, Topa tuni in ah, 2025 kum, tu nong Topa, Topa, ka gel sa mah bang a Topa nangman hong tangtungpih man a Topa lungdam ung. Ka hon hoihte zong nong pia Topa, hun kipatna la tangtona tua nong hong pih dai in a Topa, hih hun sung in ah ka neih ding uh thugenna hi zong a, lasakna hi zong a Topa, khawl le minam a ding bek hi lo Topa, nangma minthanna ding hisak ciat nai Topa aw. Tua teng kei theihna bang bek tawh Topa, minam itna le Topa, khuanam itna tawh ka gelnate uh zong Topa nangman mai kum ciang nong tangtungsak lai in ah Topa, kum sim in ah Zomi namte zong ah, Khuado Pawite zong ah Topa, cidam takin le nop takin ah dawn thei dingin ah Topa nangman thupha nong piak in lunggulh kawmin ah Topa Jesu min suangin ah ka hun ka nai ka nuntaknate uh takin ah nangma khut kong mawh Topa Jesu min suangin ah kong ki-ap kei uh hi Topa Pasian aw. Amen. Hello. Hello. I vek dia good morning ci ni lo dek vai. Ni na pen zingsang nai 10 ni ci na, nuamsa buai ciang a, a hun lak lo hi peuhmah lo hi na, nuamsa buai ciang a tua pan a hun bal lo, a hun bal kila to hi ci a gen nuam ing. Masa na kimu ngei lo sawt lo ciang koi, i vekpi na na kile na damdam hiam ci na kimu sia ni dia di ko na ni wa te. Kimu lo sawt na ngei. Tua hi na, tuni pen Khuado Pawi i pui pa na, Khuado Pawi na ci na, tu ciang na, i ngai i kiang ko ci na, lungdam ko, lungdam ko pawi ci na, tu na i la sak na. Lungdam ko ding lo la leiba nang nei keng ci dan na, ei bek pen lungdam ko na nei diang ci na. Hi dan a hun hun pan pia i masa na, i Pasian tua lungdam ko masa hang. Ani na Lai Siangtho sungah Late nambat 118 tang 2 na, tang 20 le tang 2 na. Hih ni pen Topa hong piak ni hi a, lungdamin i kipak ding hi. Tua mah bangin ah, tuni pen Topa hong piak ni hi a, no koi ta zang, khat le khat kibang lo. Hih bangin ah lungdam kohna i zat pen i biak Pasian zong lungdam mahmah ding hi ci-in ah masa lam gen nuam ing. Tua in ah i hunte pai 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 to zanzan ni in ah, Pakati pa in ah amah thu kong honna le gen tuamtuam. Pakai pa, a sami pa ne le khut bengna tawh mong ing le. Lungdam e le, Niangpi pa. Tena, Niangpi pa cih takin ah, nai 9 tung ding a kici masa in ah, 9 kitung zo lo. 9 le lang nai 10 hong hi toto in ah, hiah, makai lampang, lampang pan ci ding tawh kisapna tampi om ahih manin ah, tua itna mah tawh i kimaisak theihna dingin ah, khuapi tuipite hong thum nuam ing. Masa in ah, halleluiah. Tuni hun pha hong pia Topa tung lungdam ko hang maw tawh, Khuado Pawi tawh kizui in ah nung kumin zong i nei a, hih lai mun santak hih gal leh mah maw tawh. Tun Pasian in ah i thungetna, i ngimna, i geelnate hong tangtungsak in ah khatvei hong zangsak, hong zangsak kik thei ahih manin ah, tua Topa tung lungdam ko masa hang maw tawh. Tuni a i tutkhop, i khawlkhopna pen Pasian muhna a hoih mahmah hi. Ken a Lai Siangtho sungah zong, hang le khin ah hong gen khin in ah, ken khan gen nuam lai ing. Late 133 tang 1na ah, en un, sanggam bangin mite pumkhat suakin a tutkhop uh ciangin bangzah in hoih in nuam ahi hiam. Pasian muhna zong eite sanggam khat, unau khat banga i omkhop, i tutkhopna pen Pasian lungkimna hi ci tua gen nuam ing. In ah, themcik khat gen to ning in ah, Pasian in hong ompih in ah, i khua kipawlna pen 2014 kum in ah, Rom a lian 12, a neu 15, a lungdamte lungdampih ding, a dahte dahpih ding cih tawh i kipan to a, Pasian in tu kum ciang kum 11 sung ciang bang hong tonpih ahih manin tua Topa tung lungdam ko hang maw. Halleluiah. In ah tua sungah Pasian in ah thupha hong pia in ah, i khop kipawlna tawh kizui in ah, hih lai mun santaka hong nusiate, a hi thei bangin ah luangphamna kinei. Bek tham lo in ah inn lam ah nusia i nu le i pa i sanggamte zong a i theih bangin ah, siatpatna kinei tek in ah, kitutpihna ahi zongin maw taw, kihehnetpihna cihte i khuamin tawh puakpihna kinei to maw. Bek tham lo in ah hih laitak ah US ah high school zo, bachelor level zo, am le zong tua pen limtak mai na maw taw, a cihtak a cihtak lo thei khang i khuamin tawh hi thei zahzah in ah sum le pai mah kipia in ah, lungdampihna manbawngte mah kinei to hi cih tua gen nuam ing. Bek tham lo in ah i khua lam a, tan 10 a zo, all hite tawh a zote ahi bang le bang teng 10 ci in ah, ahi hang na sumkhiatna tawh kizui in ah, a dollar in kipai in ah all subject khat bang D ngah om le dollar 100 ta ci dan in kihih to a, ama i subject tawh kizui in ah dollar 200, 300, 400, 500 ci dan a tua tawh kizui in ah hih mun san pak in ah, panpihna kinei hi cih tua zong, i theih kei dingin hong gen nuam ing. In ah USA tungtuang kipawlna ahihna tawh kizui in ah, a masa penpen in ah, Pasian in thupha hong pia in ah i khuaitui pan in ah mundang Zangkong ahi zongin ah Tamu, Kawlpi, Mandalay mun tuamtuam ah i om hangin ah a masa in ah hih i kipawlna in pen i khuaitui focus masa i hih lam zong kitelsak hang. A hangin ah, i khuaitui in ah a haksa genthei tampi om a, bek tham lo in ah i sang a ding cin zong a i theih bangbang in ah i khua ding, kifocus masa hi. Tua i cih ciangin ah, mundang, a tuamtuam a omte in ah, ei tawh kisai lo maw kici thei kha ding. Ahi hangin ah tua dan hi zo lo in ah i khuaitui a, a haksa i gentheite mah tawh Pasian in gam nuam hong puak khit ciangin ah, i gam le lei i khuaitui bangci zun kik ding, bangci puah kik ding, Kawl tawh pau le tafet talana i luh theih zahzah panpih ding huh ding cihna tawh i khuatui a ding mah hih theih bangbang a i uh hi cih tua hong gen nuam ing. I khuapih tuipihte in, sangvai ahi zongin bangvai ahi zong haksatna khatpeuh damlohna vai hong gen uh ciangin ah kuamah lungsi het lo in ah, hih Tulsa tungtuang innkuan ahi zongin ah state tuamtuam a om khuapih tuipihte in ah, tu ciangciang Pasian hehpihna tawh, ei khua kipawlna pen kuamah kithutang pek het lo in ah itna tawh a semkhawm tantan tungtuang tate hi hang cih zong, kigen phapha nuam hi hang. Tua hi ciangin ah, hih lai mun santak panin ah, hih i kipawlna lutte, zi nei, pasal nei om le zong dollar 200 tah tawh lungdampihna kipia hi cih zong tua hong gen nuam ing. Tu laitakin ah, hih ei Tulsa lian ah pen ei khua mi ci diam mah tawh inn 10 le inn thum kipha state kua, state kua ei tungtuang tate i om a, tua mun santak ah i vekpi in kigawm in ka et ciangin ah inn 25. A mimal bel, pulak thei lian keng maw. Pasian in ah state kua bangah hong koih a, hong omsak a, i omna panin ah, i khua i tui a ding i kihel thei bangbang in ah i kihel tek a, tuni ciang dong mah Pasian in thupha hong pia in ah, i sang a ding khawng bang, sum tampi pek hin sang lo a sawt lo a kikhak hi ding ahih manin zong tua lungdam hang. Tuni ciang dong kum 11 sung tawntung hong tonpih makaih Topa tungah lungdam ko hang maw. Hong pai lai ding hunte ah zong, khat le khat itna mahmah suan in sem khawm ding hi hang. Tuni in ah, hong gen nop bulpi pen hi leh tua teng mah hi a, ei khua kipawlna i vaipuak zia tua teng hi a, makai lampang pan i cih ciang zong tampi tak kisapna hong lian ding ahi hangin ah khat le khat, mailam hun hong pai ding cia zong kuakua, kuakua in makai a sem hangin ah, nungzui i hih leh i makaite panpih ding, tha pia ding, a kisapnate uh selsak ding cih dan in ah na pangkhawm le hang, i kipawlna pen hong mazang ding a, hong lawhcing ding a, Pasian muhna hi ta leh mite muhna mahmah zong a lawhcing thu sang tuan suak ding hi hang. Tua ahih manin ah leitung tomno kal khat i nuntak sungin ah, America a i om a, tungtuang a i om a, koi mun koi mun ah i om zongin ah, i itna, khat le khat i ki-itna, khua le tui i itna hi zongin ah, eite i ki-itna mahmahte zong mailam hun ah a hoih theithei in ah zun toto, khangsak toto in ah, Pasian thupha piak tungtuang tate innkuan ahi kim dingin, Topa in thupha pia kim ciat hen la, gen khial tam le na sa tun ci ken, tua teng tua phi kong hon ang suak nge, Topa in mimal kim thupha pia kim ciat ta hen. A zang nop le ai le guai, ziah ziah. Makai pa pen dam pau hiah hiah ina, a nuai a te pen kinawh mahmah se. Cian, Pasian dong kua ding bang koi diam. Tuna, tuni pen Khuado kua hi mah bangin a, lunglam pek a i gensa, a kiging simsen Khuado vai, Khuado vai a, zin mang pi sak, ci diam, ei, kan mai na, ei, kan mai na, U Hau te, U Hau te ngak lo ciang pai hi lo maw. U Hau tawh thugen ding a i gen hi. U Kam tawh Doctor Singpi tawh amau teng hi na. U Hau pai hi lo ciang na, tu na, zahtak na le lian pi tawh U Kam a sami pa ni na. Khut beng na tu muak le ni pai. U pa ciang ciang hi na. Hong tawh pen hong sawl lo khol lo ding hi. Lim tak na maw. Hello, hello. Te kiang uh. Tuni te, kei thugen lian hong sei uh hangin te, a thei a hong sei lo hi na. A kum tawh in a hong sei dan hi maw. Hi zong tu. Ya. Pu Pina gen na. Tong gen le, kei zalai gen cih san lo hi na. Gen ding pen. Gen nop deuh tam lua, hiang tam ting gen nop te. Tua hi na, Khuado i cih pen na deuh. I khua bang hi leh, a lawm a lawm a kiom hi na. Tua i Khuado ta bang hi leh deuh. Tua i lam cih khong leh mai leh maw. Ka cih kin i gen hang hi na. Tel khong kei tu cin, kei zong hong tel ngen thei, tua kei ding hi na. Tua hong tam gen dah ni, ahi hang hi na. Khuado ciangin pen, Khuado ding khong pen kilawm mahmah hi ve, i khua bang hi leh pen. Inn nga, inn guk ci dan mah kipawl in a tua hi hi na, ni ni, a masa ni, tuate, a zing ciang a pi ni ci. Ni thum ni khek le, ci khong mah lo, a kinei ziahziah, ei zong, Khuado vaite, khek le hong lam diam ci kha maw. Khuado ci pen tua dan hi, a ya diakdiak i nei pen. I teng a pen. Ei teng pen. Pasian thupha tawh maw tawh. Khat le khat it thei in a, maw, tak in a, hih bang in a. Makaite, makai upate, vaihawmnate zui in maw. Sente zong in a, a hi thei khempeuh in a, kuan lai in a, i bang a, i kin tek na tawh. Lungdam mahmah, tua tawh Pasian thupha hi ci. Tua, gen nuam ing. A diakdiak in ci leng, ei lak bang a. I kibukpih mengmeng loh, pawlkhat. Kimu thei, kikhawm thei hi manin a. Hi pen dahna hi lo ahih ciang nopna hi mawk ahih teh Topa thupha taktak hi ci pen a din tawm ding ei maw. Tua hi na ei, hi tak a. Mimal kim ciat Topa thupha pia hen la ei maw. I pawlna, makaite ci bang in a maw tawh. Thutuak tak in a, i hih theih bang in a, i khua le tui a ding maw tawh, i pang tawh pek tawh, i sa mah ei. Tua hi na, ken tawh tampi gen dan in a, ken ciang in a. Hia Doctor Singpi bangin a, amah a gen thei dei ciangin amah hong pe zong in maw, tua ciangin a, siate zong ka sia, siate zong in a, hong pi ciangin a, siate zong, amah hong gen nuam lai dei te maw. Ken tampi gen dan ni, tua ken ci ni, lungdam e. Lungdam e le, tom mah mai mate. U Kam zong na kisin mah, na kisin mah lai te, na le, okay, le. I neu lai khong a Khuado bawl i leng pen, i bawl ciang a, i nuipa thu mang leng pen, hong khek leng pi, nit nih nit thum bang khek leng pi. Tua ciang a, tuni bang pen, zong nai sawm a kipan ning ci na, hon khat tung lo mawk i ciang a, tua i khek leng diam ci pen, nu le pa te zong, i kum mah i kum in te. Tua hi na, tua khit ciangin a tun, U Ral Se, makai pipa sam ki khot ni na, van ni na, ya, U, Ral Khat, U Maha Khat te, pa te na. tua ci ci a man hong gen to hen a tua pan a ne sok kiang a tua ka kia zong tua pa ni mate. Tua tang le ti tua na ka ta sa ni le. Lungdam ei le, tua pa kan hi. Ina, tuni America leitang ah Khuado pawi i bawl ciangin ah, i bawl ma deuh zan ni ci dia ka lungsim hong suak kia ina. Bang le bang le hih mun santak ah ei khangnote kia hi lo ina, i nu i pate kum 80, kum 70 gual bangte hong om thei in kihel thei hi ciangin ah, bang le bang le lungdam mahmah hi ciangin ah, makaite kiang ah, bangmah a cihtak ka kei zongin ah, kuan duh mah hi zong kuan lai sang kei zongin ah, i khomin tawh i na lak thei le hang bang a ci tam lunggulh mahmah in ka cih ciangin ah, hih i makai khempeuhte in zong hong sang zo ahih manin ah, hih i kisan zawhna in zong Pasian kiang pan a pai itna ahih manin tua Topa tung lungdam ko hang. Khatvei hehpihna tawh makaite zong khut bengna piaksak dih aw. Na Pu Hau le Pi Niang kihel thei lo ahih manin ah, Pu Hau le Pi Niang tang dingin ah amau hong na piaksak dih uh a, Pu Kam San le Pi Lun hehpihna tawh hiang dinsak un la. Tua hi ciangin ah, ka nu le Nu Vung zong i laitak ah hong na dinsak un la. Nungak note li hehpihna tawh hong pai dih uh aw. Ngaihno tawh, Hana tawh, Siannuam tawh, Nuampi tawh na mu hia? Sungnu pai aw, Sungnu. Sungnu, Hana, Ngaihno. Hi lamah. Ana sia ya koi. Ka neu lai a ci sa mo ka mu ni lo, a ta ta ka mu kai. Mu lam pa a bang pa le kol pa hi, tu nei pa ka keu thei la. A kia tang lo, a kia tang lo ma mo. Koi lungdam mahmah hi, tu bawl bawl sawsawm hi ci mawk nang pen. Koi lamah te nam pian kei lai cia maw, kei te kong pau kei mawk ing na. Koi cia na, ya lawmte zong pen. Ei Mangpau a pau ding ci leng. A kian a le lamai cia na, tua i pau kei na, lo pen khon kha, na ki ci leng, ci mawk no, nai lam te na. A nu ciang tua gen na, ei ci dan na gen gen sa khong le cin. A Mangpau gen na lo, khon kha in lo, koi koi di na cia na. Mawk ka na, tua i na. Tu na, koi, lo ma ma hi, tu kha, singpi, za dang na le tu to sam ni le, koi ku beng cia ni le. Kisuang liang hi. A masa in ah, dana Pu Kam cih taka, kei kong din theihna pen, a kilawm pen cih bang zong lo. Pu Kam bel a kum tam lam ci leng kei a kum tawm lam te nong ne ngaihna hi ci tel mahmah hi. In ah, tua khit ciangin ah, September 23 Pu Dal Sen in ah, i Khuado ciang, pilna khantohna tawh kisai na gen nop bang hong gen in ci-in ah. Kei zong ngaihsun kei, bang gen in kei hiam, pilna i cih ciangin, ei pau a pilna i cih ciang, Kawl pau a pinya yi ci, education ci om. Pilna a kici veve knowledge om, theihna ci ding maw. Tua ciang thu tuamtuam om. Tua teng tawh bang gen in kei hiam ci-in ah lung ngaingai in ah. In ah, tuni ei teng tawh, a kituak ding a ka up mawh maw, tua khat hong kiging in ah, social media tawh kisai, media literacy ci-in ah, literacy i cih ciang, a kibata pen zong pinya mah kici maw, gentehna, media literacy tua tawh gen nuam hi. Bang hang hiam cih leh tu hun ah, tu bang khua hun ah, a numei a pasal, naupang, a ulian, a kuamah tek tawh, bang ci dei a, a kizawi tawn pen ding ci a tuang tel hi na. Social media, ei lakah social media a zang teng khut lang. A tamzaw zang ci ni, nupi papite, i nute, i pate nangawn zong zang in ah. A tua pen, a sayin zai a ket ciang, US ah ci, social media zang pen 72% ci, 100 ah 70 bangin social media zang hi ci. Tua khit ciangin ah, ni khat nai 20 le nai 4 sungah, pianmia a maw, mi khat in social media tungah bang zang hiam cih leh nai 2 le minute 8 om hi ci. Ei thu-um mite context bang leh sia sawm sawm khat bang bel social media kipaten tang dan hi tua hi. Tua khit ciangin ah, social media cih ciang bel Facebook om ding, Instagram om ding, YouTube om ding ci dan hi na. Tua leh, tun kong gen nop bel social media hoih, hoih lo hi cih sangin ah, social media pen bangci dan a kilam hi a, tua in, bang dan effect maw, bang dan piangsak hiam cih tawmcik kong hawmsawn nuam in ah. Tam gen kei ning e, hih cih taka, kiluang kiau kei ta. In ah, a masa penpen, sen thum tawh gen nuam ing maw, a sungah, internal cih, i pumpi sungah social media i zat ciang bang piang hiam cih maw. Amau social media i cih limlim pen, amau kilamna computer ah algorithm ci-in ah. Algorithm i cih pen, sanit khat hi ziau. Sanit khat hi ziau i cih ciangin, gentehna bang tun, nang na theih, nang le nang na kitheih loh hang tena, social media na zat hun cih khawng pen, na phone bangah en lecin, screen time ah en lecin, ni khat a pianmia bangzah zang hiam. Tua khit ciangin ah, a screen time bek hi lo in ah, application ah, browser a cih, internet zonna bangzah na hiam, Messenger tungah bangzah na hiam, zang na hiam, YouTube tungah bangzah zang na hiam, cih khawng ki-en thei in ah. In ah tua bangte i zatna pen amau, pilna dong khangto in ah maw, hih bang dan khawng ah, a design ten bang tung khawng a mu ding hiam cih leh psychology cih mihing mite i lungsim tungah mu ding, behavior science i cih, eite i bangci dei a, i gamtat zia maw le tuate a leihdan ngiatte tungah mu ding in ah, i zatzat loh ding a hong tulh i ci zen le maw, hong tulh ka cih ciang, bang hang hiam cih leh social media i zat ciang bang teng piang hiam cih leh i sungah, hormone i cih maw, hormone i cih dat pawlkhat pusuak. Tua lakah bang khawng pai hiam cih leh oxytocin cih khawng. Tua khit ciang a, endorphin cih te pawl, dopamine cih te pawl e. A tua ten bang piangsak hiam cih leh lungkimna, satisfaction, a sei cina chen piangsak. Ahih kei leh nuamna piangsak. A tua tengin hawlhawlna hi e maw, social media i cih ciang. A media zat bek pen a nuam kisai lo in ah. Tua i ngahna tungtawn a gentehna, like khat i ngah ciang, tua khat pen click kiau ci dan e. I khuak sungah tua, hormone chemical pen pusuak in ah, tua pen i khuak in a bata pian ciang tua pen ei, i theih loh hang, i gen theih loh hang kilungkim kiukiau e. Notification khawng, ong kah ciang cih khawng. In ah, a notification, a tua in zong i theih loh, ong control pian veve in ah, notification a kah ta diam, post khat i tin ciang, kua tengin like hiam, kua tengin like lo hiam ci in ah. In, a social media lian pen a neutral mahmah hang, tua tungtawn pan a, emotion i cih maw, dahna, nuamna, hehna, muhdahna te pen, piangsak takpi e maw. In ah, tua hi in ah, tua pen, theihhuai sa ing. In ah, tua pen internal sungah a piang maw. Tua khit ciang algorithm tena ka gen ong zom kik le. Bang hang a amau, hih social media a neite khawng in, media a neite khawng in, internet a neite khawng in, bang khawng lei lala hiam cih leh. En, nisim gentehna bang Facebook bang gentehna gen in ah, Facebook ah hih social media user kei bang ka hih leh. Hih pa pen, kei biodata i cih, pasal maw numei ong thei. Ka kum, pianmia ong thei maw. Tua khit ciang a, bang profile mi ahih leh kua. Ahih kei leh, bang dan lamte, bawlung uk hiam, music uk hiam, nehuan uk hiam, puan uk hiam, cihte pen, ei tua tek ah, tua web page ah i om zah screen time tungtawn pan a lang thei uh e. A tua pen khatvei i zat a sawtna bel zong hi in ah, ni khat a bangzah vei tua tengah visit i hiam cih khawng thei e. Tua hi in ah, a tua tungtawn pan a mi khat in a control kei lo in amau system khat a run program a ki run ziau in ah, gentehna bang tuni bang, phak pai cin hi, phak pai in ah nang tua pen search le cin. A zing ciang zong hih phak tawh kisai ah, a kei hih kim a pam ah na pai theihna, tua restaurant om ahi ve, ci khawng aman hong tung tung le maw, en, cih dan in ah, tua dan ah aman hong khawl cin hi, tua pen amah i social media behind the screen ah, amau i kihawl na. Ahi hangin ah, ei i level ciang ah, tua tungtawn pan ah, hong piang thei na le lungkimna, khasiatna khawng hong piang thei maw. Kei a teng laisak in, amau a teng laisak lo. Kei a teng laisak lo, amau a teng laisak. Kipan, a bangbang cin hi, in ah, khasiatna hi zong, nuamna hi zong, ki-itna hi zong khang thei. In ah, amau i impact pen lian mahmah hi, ci tua pen in than a, tua ciang in ah, khat le khat kizopna khawng ah zong, a tamzai zaw a gente bangin social media hang a hate speech in maw, muhdahna khawng. A mi a kimu ngei kei lo, tam kimudah zo maw kei social media tungtawn pan lo maw. Kimudah zo, kigim nei zo, tua pen conscious cin ah, tua pen kitheih nei kei leng. A tawptawpna social media in pen bang, a sung tawng a i ngaihsutnate i gengen loh ding a man hong sal hi maw kei ciang maw. A tua dan khat ah, awareness nei kei leng. Kimu zong kimu ngei lo a, si le ngai luan a kipan, bang ci dei a, nei ngai i bang, a na khat ciang, i vekpi a thei hi na. Thah ding a kipan kihol zuzen e maw, tua hi na tua pen, a dak hoih nong mah. Ai hang a, tua i a hoih lam, a hoihna lam gen leng bel social media khawng, i nei a kipan tu zing sang zong pu pi tua kikum hi na. Music ukte bang pen nidang bang hi leh, ti tho lo i te khat ci pen kingai lai lo maw. Lam phiat sang ding ci khawng, ai hang tun hun ciang en kuban platform khih thei na. I audience te tawh dai ai a, en chap ya thei ci khawng hi zong pilna uk te hi leh, khat bek tawh na hi nop leh, internet tungtawn hi zong social media tungtawn hi zong tampi tak kisam thei hi na. Tua ka gen nop pen, a hoihna, a hoih lohna hi lo hi na, hih bang a om thei hi ci tua a gen nuam lel hi na. Ina tua le bang hang, bang ciang dong pen, cidamna tawh kituak a, bang ciang dong pen, cidamna tawh kituak lo hiam cih khat vei gen lai le. A tawptawpna bel ei daily life ah maw, bang ciang dong impact hiam cih pen, kuamah gen lo a ei le ei kitheihhuai, i ihmut, i sleep pattern hong thikkhai lua hiam, ahih kei leh, sang naupangte bang hi leh, a laisinna uh, a performance maw, hih social media, ahih kei leh internet zatna hangin ah tuate hong productivity, sang naupangte hi kei, a dangte zong productivity, performance hong thikkhai lua hiam cihte. Tua bangte hong thikkhai leh bel, ei le ei kitheih ding cih tua hi in cin, khup kik leng bel, tuni kong gen, social media pen tun ama i a vangliatna, ama i a thahatna bang gen leng tuni a i Khuado bang pen tun, Zangkong khawng, Tedim khawng, internet a ngah le bang direct a live a kem thei hi tang ya ding mate. Ina, thu mite dang bang ne, hi pen zong, a khui i zong i cei, Pasian thu gen na ding hi zong ina, thu hoih gen na ding bang le zong, a khui i bang ma, ai hang ina, a tua platform tung mah pen siatna tampi tak hong piang thei hi ci, a message mate, tua hi man ina, ei tungtuang, tu tungtuang tam ya. Te hi zong mate, a kuamah te hi a za kha peuhpeuh in zong. Technology cih hi bang na dan thak khat peuhpeuh hong pian ciang bang amah sia hi pha hi cih pen a zangte tungah mu ding zong maw. Amah le amah a sia hi kei na. Koici zat hi hiam cih pen mindful huai hi cih tua tawmsik hong kiging kiau hi na. Bangci dia, thumanna tawh hong gen hi ina, a kilawm pen zong hi lo, hi bang a nong siam man lungdam tawh kiciang, pilna i ci, siamna i ci bel, hi lai sin, lai tan bek hi lo ina, kei bang hi ta mi thang mahmah hi na, hi tanga nuntak khuasak zia hi zong, no tung pan, hi tanga ei mite ziate hi zong ina, no tung pan kong sin ding tampi tak om zaw ina, a kimang thei om leh, ei zat thei om leh, Pasian thupha hong piaksak ta hen, lungdam hi. Lungdam mahmah hi. Tua ka mai-ah thugen teng hi ta leh, kei khit ciang hong gen hi teng zong hi ta leh, Lai Siangtho sungah kei nuam pai ding pa pen a khedap khau sut ding na ngawi zong kilawm kei ci dan na. Tua ka mai-ah thugente zong ina, kei khit ciang hong gen hi teng zong ina, a lian thei bek hi ci gen zong in. Tua ciang ina, Tuliakpi tungah lungdam mahmah hi ci. Makai lam pan ina lai khah kei ding hi kei ta leng hi teng pen ei thu hi mawk ta hi pen. Makai teng lai khah ta zong a hi na phiat hi, hi ta hi zong mawk hi ta. Nong pai kei nau pen lungdam mahmah hi ci. Ei teng pen khua khat zong hi, pumpi khat tawh zong hi bang, pumpi khat hi ciang ina, i lutang bang na kei ding ina, ka khut in kei na kei ni. Ka khen kei na kingei, bang ngei khawng ci ziau hi lo ai ciang a, makaite hi dan a, a sem ciang a no, makaite bang a lu bang ai le, no bang a khe bang le, tua dan nong pau pen lungdam mahmah hi ci, kumpi khat tawh i kipanna tuam gen bang hi na, tua ki tu na, Sia Mang Pi na, gen nop tuamtuam gen ni a, gen nop bangbang gen ni a, tua khit ciang na, tua kha, na khatna tawh hi ding, tua gen ma na, la khat i sa khat biak huai. Na tua gim tua kha. Tua khit ciang na khat vei tu kik in a, Sia Mang Pi in gen nop bangbang gen ding a, tua khit ciang na tua kha gen na le, ya na ding tua bang tua i tua na tu kimawl lai ding ciang na i bai khempeuh. Ama, tu sung ah a pi ni na, la khat sa ni ding, ding sa ma te huai, tua dong na tua tua. Tua tengah a biakinn ah bang bulphuh hiam cih leh, note in ah gamlak ah na pai laitak un ah, maw taw, buk note lamin tua sungah na om laitak un ah hong kipia ante, mana mawkte te le tua sehnel gamah hong tonpih Pasian tungah lungdam ko un. A hang bang hiam cih leh tua buk pawite ah a khawhsa uh panah a ngah uh ante tawh lungdam ko kik ding Topa a kapna thu. Tua na i khuado pawi cih ciang zong, i tuk khempeuh i pai khin, an lak ding khempeuh i lak khit ciangah lungdam kohna kinei in lamah i bang maw. Tua ciang tuni-in ah ei tengin zong lung la sak mah bangin, Sangpen Pa aw, ka lungdam hi, i cih theih tawh hong ding pen thupi mahmah hi manin, tuni-in Topa hong hehpihna thupha, i tate zong pilna Topa hong piaksak, kumpi hoih teng piak, tua manin tuni-in Topa hong piaksak thuphate simkhawm ngeingai in ah lungdam kohna, tuni i khuado pawi adingin maw, tua i vekpi in ah lungdam ko ni. Khatna ah innkuan in ah Topa in hong cidamsaknate lungdam ko ni. A nihna nasep hoih teng piak, innkuan hoih teng piak, tua ciang inn lamah i khuapihte, i u i naute zong phawk kawm in ah, Topa hong piaksak thuphate hangin lungdam kohna i vekpi thungetna nei ni, a nunung a ken nei ni maw. Topa Pasian, nangmah na hoih hi. Tuni-in ah nangmah tungah lungdam koh biangbiangna hih munah Topa Pasian, USA om ahi tungtuang tate, nangmah mai-ah Topa lungdam koh biangbiangnate hong lui khawm theisak na hih manin na tungah lungdamna kong ko hi. Tuni-in Topa Pasian, nangmah mah Mosi tungah na gen mah bangin, aw, sehnel gamah kum 40 sung tawntung na khualzinna sungah keimah note kong makaih a, puanbukte lamin tua sungah na teng uh a, aw, note in ah Topa, note note ading manna mote kong pia a, suangpi panin tuite phulsakin, note kitangsak ahi hi, an le tuite kong sihna, aw ka mimsate kong piaknate na phawk na ding un ah, aw kum simin ah a lian mahmah hi, pawi lianpi tampite lakah hih pukpawi bawl tawntung na cih mah bangin, tuni kote zong Topa Pasian pukpawi ahi kei. Aw Lai Siangtho sungah bangin pukpawi tawh kituak ahi mah bangin, tuni kote ka ngeina tawh kituak ahi Khuado pawite, aw Khuado na tusai Topa Pasian nong piaksa thuphate simin ah, aw nasepna sinbawlna pan Topa nong piaksa thuphate kawmkhawmin, nasep hoihte nong pia a, company hoihte nasep hoihte nong pia a, naikha hoihte nong pia a, inn le lote nong guan a, aw zat ding mawtawte nong pia a, suan le khamte nong piaknate thupha bawlbawlte hangin tungah lungdamna kong ko hi. Tuni Topa hih ka kikal-khiatnate Topa Pasian, na khempeuh nangmah hehpihna hang ahi pah lua uh hi. Aw, hong piak Pasian na hih manin tuni nong piakna thupha mah nangmah tungah lungdam ko biakpiakna kong lui uh hi. Sangpenpa aw, tuni in ah nangmah tungah lungdam ko biakpiakna kong lui pahpah uh hi. A beisa kum 10 lai in ah ka nuntaknate uh bangmah nei lopi mah, bag, a yawm bag cihna plastic ipno khat tawh Topa USA nong puak a, ahi hangin tu in ah inn le lote nong guan a, zi le tate nong pia a, nasep hoihte nong pia a, sang hoihte Topa ka tate uh sang kah khuan nong piak manin na tungah lungdamna kong ko hi. Cidamna mahmah zong nong piak man na tungah lungdamna kong ko hi. Tuni in ah Topa Pasian 2025 Khuado pawi a dingin a khatvei nang kihel kha na tate hang zong na tungah lungdamna kong ko hi. Mailam ah zong Topa Pasian hih Khuado pawite, aw nangmah tungah lungdam ko biakpiakna a namtui takin, aw ka khut zang un Topa Pasian, aw lungnuam simnuam takin Topa ka bawl kik theih nading un zong mimal kim kote nuntakna ciang hong kem lai ta in. Tuni in pai tawmtawm hang kihel thei lo tungtuak tate tungah zong thupha hong ta hen. USA gam sung bang om ahi Topa tungtuak tate a omna munah thupha piaksak ta in. Aw ka khua mahmah tungtuak khua mah hi tungtuak tate zongin, aw sumzon paizonna hangin Topa gam tuamtuam ah kitheihna tungtuak tate zongin, Malaysia te zongin Topa, aw Kawlpi ah zongin, Zangkong ah bel zong Topa Pasian, India lam ah bel hi na tate khempeuh tungah nangmah i angvanna, nangmah ompihna, nangmah i maipha na tate tung tungsak ta in. Tuni Khuado pawi ka bawl ciangin nong piaksa thupha tawh lungdam takin na mai-ah lungdam ko biakpiakna a lui khawm ka hih theih tawntung nadingun, kote lungsim ngaihsutnate Topa nangmah thupha hong pia a, nong ompih nading le Topa, tuni in ah Topa Pasian ka hunte uh hih a khatna, aw hun masate nong zawhpih man na tungah lungdamna kong ko hi. Tua ciangah ka nek ka dawn dingte khempeuh ahi zongin, kimawl nading ahi zongin Topa Pasian, sumsial nei nading vaite khempeuh zong kilawmtatnate ah nangma min tawh a sem ding ka hih manun, khat le khat kimaimakna le ka kha uh a dingin, ka lungsim uh a dingin, ka pumpi uh a dingin damna ni hong suaksak ta in. Lungdamna thute kona Jesu min tawh khat le khat thupha kipia in, nangma khut siangtho sungah ka neih lai hun khempeuh a pi thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Amen. Topa, Topa, Amen. Tua na pupa mah bang pasa i Zotung ngeina lungdam Khuado pawi tuang hong Oh, saupi. Lang lungdam Khuado pawi. Sia huai. A kum za tam kivei zong le a bei ngei lo hi. Piangsawn mom noten khia bang zun ding a, khia le tangin huan tu bang cing ding zo tung ngei. Na lungdam Khuado pawi. Oi, sorry. Pi le pu tu le zua cin le tuai hong pai ve vua sei no gual lia le. Tangten zai la oi lam bang pa e lungdam Khuado Chini. Okay. So, Lungdam Khuado pawi. Nidang ciang ne duh ciang nui ka neu lai a na cih ding uh hi. Pi lum zena ni kilo maw na te. Oh. Na tau nang zong.